Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tuan pengurusi majlis yang saya hormati, hadirin dan hadirat, khususnya wujud pimpinan Pertubuhan Kanser, sambutlah salam agama kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadiran Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat berhimpun di dalam masjid ini, rumah Allah. Pada tarikh yang cukup istimewa, yaitu 17 Ramadan. Semua kita tahu 17 Ramadan hari turunnya Al-Quran. Dan untuk saya secara pribadi juga ada latar belakang sejarah tersendiri. Esok insya-Allah genap umur saya 70 tahun. 5 Julai. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Semua kita, sama ada pengidap kanser, cancer survivor, atau bukan pengidap kanser, semuanya mengharap akan husnul khatimah, mati dalam keadaan baik, dalam iman dan amal saleh. Orang selalu katakan bahawa kanser membawa maut. Sebenarnya bukan hanya kanser pembawa maut. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Tiap yang bernyawa mesti mati. Oleh sebab itu, hadirin dan hadirat, kita mesti berfikiran positif. Yang jelas, setahu saya, kanser bukanlah jenis penyakit yang mati mengejut. Dia makan masa. Seperti pengurusi kita tadi, dikesan kanser sudah 7 tahun. Diberi oleh Allah warning lebih awal adalah lebih baik daripada dicabut oleh Allah nyawa secara mengejut. Sebab dengan mengetahui kita pengidap kanser lebih awal, tentu saja membuat kita akan membuat persiapan untuk menghadap Allah Azza wa Jalla. Maknanya ada peluang. Hanya saja bila dihubung kaitkan dengan istiqamah, dia sangat erat untuk mendapat husnul khatimah dengan istiqamah. Itu sebabnya tajuk yang diminta saya bahas, istiqamah Ramadan. Saya punya penafsiran, selain sisa-sisa Ramadan ini, kita mesti dekatkan diri sama ada siang atau malam secara istiqamah. Saya melihat dari sudut lain, berkat Ramadan kita akan mencapai sifat istiqamah.
Mengapa? Ini yang coba saya tulis secara ringkas saja. Coba hadirin dan hadirat, masa yang terbatas ini, barangkali masing-masing ada nota kah? Okey, Ustaz baca satu perenggan, Ustaz jelaskan. Ustaz kira itu lebih baik. Ramadan bulan berkah. Ustaz baca dulu. Ramadan bulan yang penuh berkah. Ramadan berasal dari perkataan ramak, yang artinya panas yang membakar. Ia seolah-olah membawa makna Ramadan bulan pembakar dosa. Adapun berkah atau barakah berasal dari perkataan al-birkah, yang maknanya kolam. Karena pada al-barakah ada ciri-ciri yang ada pada kolam, yaitu kasura ma'uhu, banyak airnya, dan yang kedua sabata ma'uhu, tetap airnya. Ada dua ciri-ciri kolam, yaitu banyak dan tetap. Sebab bila air itu tetap tapi sedikit, barangkali namanya kola, H di belakangnya, macam kola dalam bilik air, bilik mandi. Kalau tetap dan airnya sedikit, barangkali lopak namanya. Oleh sebab itu bila disebut kolam, mesti banyak. Kalau air banyak tapi mengalir, barangkali namanya sungai. Ciri-ciri kedua kolam ialah tetap. Oleh sebab itu, apabila hidup seseorang mendapat keberkatan dari Allah, dia layak mendapat dua perkara. Pertama, ganjaran pahala dia layak terima sangat banyak dari sisi Allah. Dan yang kedua, ganjaran tersebut tetap tidak dikurangi oleh Allah. Itu sebabnya hadirin dan hadirat, Ramadan bulan barakah. Dalam bulan Ramadan kita berpuasa. Allah berfirman dalam hadis qudsi, kullu amali bani Adam lahu illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bih. Semua amal anak cucu Adam untuknya kecuali puasa. Puasa untukku, aku beri ganjaran sesuka hatiku. Sampai kata Sufyan bin Uyainah, seorang sahabat, Sufyan bin Uyainah berkata, apabila seseorang itu suka menzalimi orang lain, tapi dia banyak beramal, ada tak kemungkinan dia akan jadi muflis nanti di akhirat, yang dipanggil dengan muflis hakiki, bankruptcy yang sebenarnya, papa kedana yang sebenarnya. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, atadruna haqiqatal muflis? Tahukah kamu siapakah muflis yang sebenar? Sahabat coba menjawab, al muflisu fina man laisa lahu malun wala dirham. Muflis di kalangan kami, wahai Rasulullah, ialah orang yang tidak punya harta dan tidak punya dirham. Nabi tidak setuju jawaban itu. Lalu Nabi menjelaskan, muflis yang sebenar-benarnya ialah orang yang dulunya banyak amalan ketika di dunia, tetapi dia banyak menzalimi orang lain, yang dia tidak sempat minta maaf kepada orang yang dia zalimi. Di mahkamah ilahi nanti akan banyak orang-orang yang menunggu yang pernah dia zalimi dulu. Lalu kata ya Rab, orang inilah dulu yang curi harta saya. Allah ambil pahala salat, serahkan pada Kata B, ya Allah,
engkau maha tahu orang inilah dulu yang zalimi saya. Allah ambil zakat, berikan pada B. Begitulah C, D, akhirnya habis semua pahala yang dia miliki. Lalu yang dizalimi masih ada lagi, umpamanya X, Y, Z. Tidak dibagi, dah tak ada lagi. Tapi dia ada puasa. Ingat, dia ada puasa. Kata Sufyan bin Uyainah, makna puasa untukku dan aku beri ganjaran kepada yang berpuasa sesuka hatiku. Kepada orang yang tadi dizalimi oleh orang berkenaan, Allah tak bagi puasanya. Allah cover berapa zalim yang dia pernah buat, cover seberapa banyak, namun pahala puasanya tetap. Ini yang namanya barakah. Ramadan bulan berkat. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjelang Ramadan beliau selalu menyebut, qad ja'akum syahrun mubarak. Wahai para sahabatku sekalian, kamu saat ini sedang berada di ambang pintu bulan yang penuh berkat. Dia merujuk bulan apa? Bulan Ramadan. Ini lebih-lebih lagi, unsur banyak dan tetap itu terdapat di dalam malam Lailatul Qadar. Betul tak malam Lailatul Qadar juga terdapat pada bulan Ramadan? Allah Subhanahu wa taala sendiri yang menafsirkan Lailatul Qadar itu dengan malam yang penuh berkat. Tolong ikuti seperti biasa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Sesungguhnya kami telah turunkan Quran di malam Lailatul Qadar. Apa itu malam Lailatul Qadar? Wa ma adraka ma Lailatul Qadar. Tahukah kamu apakah malam Lailatul Qadar itu? Allah sendiri yang explain. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lailatul Qadar lebih baik dari kamu beramal 1000 bulan. Banyak tak? Di malam itu bila kita beramal, khairun maknanya better, bukan sama dengan, lebih baik dari kamu beramal 1000 bulan. Hadirin dan hadirat, bila kita punya umur 84 tahun, 1000 bulan itu lebih kurang 84 tahun. Umur 84 tahun umpamanya meninggal. Ustaz sekarang 70, esok 14 tahun lagi akan meninggal umpamanya, sampailah umur 84 tahun. Tidak bermakna Ustaz telah beramal 84 tahun. Betul tak? Paling kurang umur balik, umur 14. 84 kurang 14 barulah 70 tahun. Kalaulah taat sejak balik. 70 tahun itu kalau baliknya umur 14. Kalau baliknya umur 40, baru kenal telekom, baru tutup aurat, baru kenal salat, baru kenal puasa. Ada pula baru balik dah pencen. Sikit sangat. Mengapa Lailatul Qadar punya ganjaran sebesar itu? Ini jawabannya. Ayat ini ditafsirkan oleh ayat 3 surat Ad-Dukhan. Tolong ikuti. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakah. Sesungguhnya kami turunkan Al-Quran di malam yang penuh berkat. Malam yang penuh berkat ini merujuk malam apa? Malam Lailatul Qadar. Dikatakan oleh Allah sendiri, malam itu tu malam yang diberkati. Bila disebut berkat, ada tak unsur banyak? Ada tak unsur tetap? Allahu Akbar.
Ini yang kata ulama tafsir. Tafsir Quran yang paling tinggi kualitinya bila ayat Quran ditafsirkan oleh ayat Quran yang lain. Allah yang bikin istilah, Allah pula yang explain. Allahu Akbar. Okey, kita teruskan. Oleh itu, jika kita melakukan amal saleh dalam bulan Ramadan, maka kita layak mendapat ganjaran pahala yang sangat banyak dan berganda-ganda melebihi amalan serupa yang kita lakukan pada bulan-bulan lain. Selain itu, ganjaran yang banyak tersebut bersifat tetap dan tidak dikurangi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita berdoa, mudah-mudahan Allah panjangkan usia kita. Bukan saja dapat menyelesaikan Ramadan tahun ini, malah Allah izinkan juga untuk menemui Ramadan-Ramadan yang akan datang. Amin ya rabbal alamin. Kita teruskan dengan fasal berikut, Madrasah Ramadaniyah. Madrasah sekolah Ramadaniyah, sekolah Ramadan. Apa pula maksudnya? Bagi umat Islam, bulan Ramadan bagaikan satu madrasah atau sekolah yang penuh dengan peraturan atau disiplin yang wajib dipatuhi oleh setiap orang yang berpuasa, apakah pada siangnya ataupun pada malamnya. As-saum atau puasa, menurut bahasa maknanya imsak. Imsak pula maknanya menahan. Umat Islam yang berpuasa diperintahkan agar menahan diri daripada segala yang boleh mendatangkan murka Allah. Bukan hanya sekadar menahan daripada perkara-perkara yang boleh membatalkan puasa seperti makan, minum, tetapi mereka juga mesti meninggalkan perkara-perkara yang boleh menghabiskan pahala puasa seperti berbohong, mengumpat, mendedahkan aurat di khalayak ramai dan lain-lain. Hadirin dan hadirat, as-saum maknanya puasa, as-sabru maknanya sabar. Menurut bahasa maknanya sama. Tolong ikuti. As-saumu lughatan imsak, was-sabru lughatan imsak. Puasa menurut bahasa adalah menahan, sabar menurut bahasa juga menahan. Oleh sebab itu kita pernah dengar istilah bulan Ramadan adalah bulan sabar. Yes. Cuma hadirin dan hadirat, menahan yang disuruh oleh Allah, menahan yang diminta oleh Allah, diminta oleh Rasul, bukan sekedar menahan dari makan dan minum, tapi juga mesti menahan dari segala yang tidak diredai oleh Allah. Dengan kata lain, ada perkara-perkara yang boleh membatalkan puasa. Makan, minum dengan sengaja, jima. Okey, itu semua membatalkan puasa. Bila berpuasa masih lagi meninggi suara pada ibu bapa, bila berpuasa masih berbohong, dalam puasa masih lagi makan rasuah, dalam puasa masih lagi dedah aurat, puasanya batal tak? Puasanya tidak batal, tapi pahala puasanya habis. Ini yang Ustaz maksudkan. Yang kita patut jaga dalam puasa bukan setakat daripada perkara yang boleh membatalkan puasa, tapi juga dari perkara-perkara yang boleh menghabiskan pahala puasa. Barulah sempurna. Berapa banyak yang pergi ke bazar Ramadan setelah asar menjelang maghrib? Dia berpuasa, dedah aurat. Wanita hanya pakai t-shirt, tak payah qada puasanya, sah insya-Allah. Tapi jangan harap puasanya dapat pahala. Itu sebabnya kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, tolong ikuti, rubba min sa'imin laisa lahu min siyami illa al-ju' wal 'atas. Berapa banyak orang yang berpuasa yang tak mendapat apa-apa dari puasanya kecuali lapar dan dahaga saja. Satu lagi hadis, tolong ikuti, man lam yada' qaula zur
wal amala bi falaysa lillahi hajatun an yada'a ta'amahu wa syarabah. Barang siapa yang berpuasa tapi masih lagi belum dapat meninggalkan perkataan dan perbuatan yang tak senonoh, maka Allah tidak memandang perlu dia meninggalkan makan dan minum. Makan minum sajalah, sebab puasa pun benar percuma saja, pahalanya tak akan dapat. Sekali lagi, puasa maknanya imsak. Imsak maknanya menahan. Yang dituntut menahan dalam puasa bukan sekedar makan, minum, jima, tapi juga segala perkara yang tidak diridai oleh Allah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, di dalam bulan Ramadan, setiap muslim dan muslimat yang sedang berpuasa bukan sahaja dilarang melakukan perkara haram, malahan mereka juga mesti menjauhkan diri atau menahan dari sesuatu yang halal seperti makan, minum, jima dan lain-lain. Hadirin dan hadirat, di siang Ramadan kita buka peti ais, ada kuih, ada minuman yang menyegarkan, semua kita beli dengan duit yang halal. Boleh minum tak? Boleh minum tak? Di rumah kita berdua dengan isteri yang sudah halal, boleh tak? Itu maksudnya, jangankan terhadap yang haram, terhadap yang halal, yang halal hukumnya di siang Ramadan tetap tidak boleh. Itu maksudnya, kalaulah kita sudah terbiasa menahan diri dari perkara yang halal pun dikatakan tidak boleh dilakukan, kita tetap patuh, apatah lagi nanti bila berakhir Ramadan, apatah lagi terhadap perkara-perkara yang nyata-nyata memang haram. Betul tak maknanya? Kita telah dilatih. Ini maksudnya. Dengan latihan demi latihan tersebut, diharapkan semoga kita berakhir, semoga jika berakhir Ramadan, mereka akan menjadi muslim dan muslimat yang bertakwa kepada Allah secara istiqamah dan konsisten. Karena dah dilatih pun terhadap benda halal, karena tak boleh kita tetap tidak melanggar. Ini memberi kesan nanti apabila selesai bulan Ramadan adalah lebih boleh untuk kita tinggalkan perkara-perkara yang nyata-nyata haram hukumnya. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, Ramadan dan istiqamah. Nah, apa pula hubung kait Ramadan dengan istiqamah? Islam menganjurkan agar kita melakukan sesuatu kebaikan atau menjauhi maksiat secara istiqamah. Istiqamah di sini dengan maksud berterusan dan konsisten. Amalan yang sedikit tetapi dilakukan secara istiqamah adalah lebih disukai oleh Allah daripada amalan yang banyak tetapi dilakukan sesekali. Ingat hadirin dan hadirat, ini poin penting. Apa makna istiqamah? Konsisten, berpegang teguh, melakukan sesuatu suruhan berterus-terusan, menjauhi larangan secara berterus-terusan. Sikap istiqamah adalah hasil daripada latihan demi latihan dengan disiplin yang tinggi. Oleh itu, jika muslim dan muslimat dapat lalui latihan dalam bulan Ramadan, apakah pada siangnya dengan berpuasa atau menahan diri dari larangan Allah, walaupun perkara itu pada asalnya hukumnya halal seperti makan, minum, jima, atau pada malamnya seperti tarawih, witir, sahur dan tadarus Al-Quran, maka tidak mustahil setelah berakhir Ramadan, muslim-muslimat akan menjadi insan yang bertakwa kepada Allah secara berterusan. Bapa-bapa dan ibu-ibu lebih tahu khasnya yang berkecimpung dalam dunia syarikat atau bekerja di pejabat-pejabat kerajaan. Betul tak secara berkala polisi, syarikat atau kerajaan membuat kursus seminggu lamanya untuk kaki tangan? Betul tak? Dengan harapan apa?
selama seminggu, siang malam dengan disiplin yang ketat. Bangun pagi, jogging, bersihkan badan, salat subuh berjamaah, tazkirah, sarapan. Kemudian jam sekian masuk dewan, pembentangan kertas kerja pertama. Break selama 15 minit untuk sarapan, sambung lagi kertas kedua. Begitulah salat zuhur, kemudian masuk lagi jam 2. Selama seminggu saja kita disuruh agar disiplin. Betul tak? Sedikit sebanyak bila selesai 10 hari atau seminggu ikut kursus, keadaan kita akan lebih meningkat. Betul tak? Itu baru seminggu. Disiplinnya tidak seberat dan sehebat disiplin Ramadan. Oleh sebab itu, apabila seseorang mampu melalui Ramadan dengan disiplin yang ketat, lalu ternyata nanti begitu berakhir Ramadan, kelakuannya sama saja macam sebelum Ramadan, ini kita bimbang. Kita bimbang, puasanya bermasalah. Sebab kata Imam An-Naisaburi dalam kitab tafsirnya Gharaibul Quran, ketika membahas ayat 45 dari surat Al-Ankabut. Tolong ikuti. Aqimis salah, inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Dirikanlah salat, sesungguhnya salat dapat mencegah kamu dari perbuatan keji dan maksiat. Dirikanlah ibadah salat, sesungguhnya salat dapat mencegah diri pelakunya dari berbuat keji dan maksiat. Boleh tak disimpulkan, matlamat salat diwajibkan oleh Allah supaya orang yang melakukan salat itu punya akhlak dan budi pekerti yang baik, tak suka pada perbuatan keji dan maksiat. Betul tak? Oleh sebab itu kata Syekh atau Imam An-Naisaburi dalam kitabnya Gharaibul Quran, ketika menjelaskan tafsir surah itu atau ayat itu, barang siapa yang tidak tinggal salat tetapi dalam kehidupan sehari-hari masih buat perbuatan keji dan maksiat, dosa, itu bukti salatnya tak diterima oleh Allah. Demikian juga apabila seseorang yang cukup disiplin selama 2 minggu ketika umrah, salat berjamaah di Masjidil Haram, jaga perkara-perkara yang tidak senonoh selama berada di sana, atau musim haji selama 2-3 minggu, selama 1 bulan dengan disiplin yang tinggi selama berada di tanah suci, sama ada Mekah atau Madinah. Balik buat macam dulu juga. Kalau rasuah, terus rasuah. Kalau meninggi suara, terus meninggi suara pada ibu bapa. Kalau dedah aurat, tetap dedah aurat di khalayak ramai. Ketahuilah itu menandakan bahawa hajinya bukan haji mabrur. Matlamat haji tak dapat. Itu sebabnya kalau Allah Subhanahu Wa Taala sebut dalam ayat 183 Al-Baqarah tentang matlamat puasa, tolong ikuti. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Hei orang-orang yang beriman, diwajibkan ke atasmu berpuasa sebagaimana telah diwajibkan ke atas umat sebelum kamu,
dengan berpuasa supaya kamu jadi insan yang bertakwa. Itu matlamat puasa. Oleh sebab itu, Ramadan yang telah dilalui mungkin sudah 30, mungkin dah 40 kali. Karena umur dah umpamanya meningkat 50, 60. Maknanya paling kurang 30 kali Ramadan telah dilalui. Tapi sampai saat ini tidak juga bertakwa. Itu maknanya puasa yang kita lakukan selama ini ada apa? Something wrong ke atau many thing wrong? Ibadat diterima oleh Allah baru dikatakan amal ibadat, amal yang saleh. Syaratnya dua, ikhlas lillah. Yang kedua, amal itu mesti dilakukan ikut cara atau piawaian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, kita tidak bercakap tentang puasa. Ustaz teruskan. Kalau disiplin demi disiplin kita lakukan dalam bulan Ramadan, siangnya, malamnya, besar tak kemungkinan setelah selesai Ramadan kita akan jadi orang yang bersih. Di sinilah rahasianya. Mengapa hari pertama berakhir Ramadan dipanggil Idul Fitri? Aid maknanya kembali, fitrah maknanya suci bersih. Suci bersih. Ada riwayat mengatakan orang yang selesai melakukan ibadat puasa, masuk saja Syawal, keadaannya bagaikan baby yang baru dilahirkan oleh ibunya tanpa dosa. Tapi puasa yang macam mana? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Setelah kita sebut hubung kait Ramadan dengan istiqamah, nah apa pandangan agama tentang istiqamah? Istiqamah dan dalam agama, membuat suruhan Allah sebenarnya tidak susah. Jika suruhan itu dilakukan hanya sesekali. Demikian juga larangan Allah Subhanahu wa taala. Tidak susah meninggalkan larangan Allah bila larangan Allah itu ditinggalkan sesekali. Tetapi melakukan suruhan atau menjauhi larangan Allah secara konsisten, berterus-terusan, secara istiqamah adalah lebih berat. Ustaz buat contoh. Qiyam Ramadan pada malamnya, puasa Ramadan pada siangnya. Tidak susah. Bila hanya kenal qiyam dalam Ramadan saja. Selesai Ramadan tak kenal lagi. Jadi dalam setahun 12 bulan, 1 bulan saja. Puasa juga tak kenal lagi puasa sunat, Senin, Kamis, Arafah, Ashura. Itu maksudnya. Oleh itu para ulama berpendapat bahawa istiqamah adalah sesuatu yang paling berat di dalam Islam. Bila buat suruhan, kita buat secara konsisten. Bila jauhi larangan, kita jauhi secara konsisten. Itu yang sangat berat. Coba dengar daripada Aisyah radhiyallahu anha, katanya pada satu hari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah ditanya, tolong ikuti, ayyul a'mali ahabbu ilallah, amalan apakah yang paling disukai oleh Allah ya Rasulullah? Baginda jawab, tolong ikuti, adwamuha wa in qalla wa qala iklafu minal a'mal ma tutiqun. Amalan yang paling disukai oleh Allah ialah amalan yang berkekalan, walaupun amalan itu sedikit. Selanjutnya baginda bersabda, lakukanlah amalan apa yang kamu termampu. Itu sebabnya ketika Abu Hurairah bertanya, wasini ya Rasulullah, wasini, bukan wasini wahidah ya. Wasini maknanya tinggalkan untukku wasiat wahai Rasul. Wasiat maknanya pesan penting.
atau ausini boleh, wasini juga boleh. Ya Abu Hurairah, kata Nabi, lakukan salat witir 1 rakaat tapi setiap malam. Lakukan salat witir setiap malam walaupun 1 rakaat. Yang kedua, lakukan salat duha saban pagi walaupun hanya 2 rakaat. Selanjutnya, wahai Abu Hurairah, lakukan puasa sunat saban bulan walaupun hanya 3 hari. Hadirin dan hadirat, betul tak? Dari segi kuantiti, bukan banyak pun. Semuanya bilangan yang minima. Witir 1, duha boleh sampai 8, boleh sampai 12. Puasa, betul tak? Boleh Senin Kamis. Kalau ada 4 minggu, dah 8. 3 saja Nabi minta. Tapi saban bulan, saban pagi, saban malam. Ini makna hadis. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Itu sebabnya nasihat Ustaz untuk diri sendiri, selesai Ramadan jangan tinggal qiyamul lail. Apalagi sekarang subuh dekat-dekat jam 6, memungkinkan kita untuk bangun jam 5. Masih boleh tak? Boleh, selagi belum azan subuh. 2 rakaat tahajud ke, tutup dengan 3 witir ke, masih sempat. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, amalkan. Adapun orang kata, Ustaz, bukankah 24 jam itu perlu dibagi 3, 8 jam untuk tidur, 8 jam untuk duniamu, 8 jam lagi untuk rehat. 8 jam itu tidurnya baby yang dah umur 50 tahun ni cukup 3 jam saja cukup. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, bila kita lihat awal surat Az-Zariyat, Allah menggambarkan orang-orang yang bahagia ketika muncul dari kubur masing-masing pada hari kiamat adalah orang yang suka bangkit pada waktu sahur, berdoa, beribadat, mohon ampun pada Allah. Lalu ulama tafsir menghubung kaitkan, selamat ketika kamu qiyam dari kubur, ada kaitannya dengan tabiatmu suka qiyam semasa hayat di muka bumi. Hadirin dan hadirat, dalam ilmu akidah paling kurang ada 21 nama untuk hari kiamat. 21 nama. Setengah ulama kata 29 nama. Sesuatu yang apabila banyak nama mesti menunjukkan hebat, dahsyat. Allah memiliki 99 nama. Betul tak Allah maha hebat? Surat Al-Fatihah memiliki 12 nama. Tak ada surah lain sebanyak itu namanya. Menunjukkan surat Fatihah penting tak? Sampai boleh tidak sah salat bila tak baca. Hari kiamat punya paling kurang 21 nama. Dan dari 21 nama, nama yang paling popular apa dia? Yaumul Qiyamah. Apa makna qiyam? Bangkit dari kubur setelah tiupan sangkakala kedua. Tiupan sangkakala pertama, tiupan kemusnahan. Kemudian tiup sangkakala kedua, bangkit. Keselesaan ketika bangkit ini ada kaitannya dengan suka bangkit malam dulu ketika masih hidup di atas muka bumi. Ada semacam persamaan.
Sebagaimana lancar tidaknya ketika meniti siratal mustaqim dari padang mahsyar ke syurga, kan nama jembatan itu siratal mustaqim. Sangat erat hubungannya dengan dapat atau tidak anda siratal mustaqim ketika berada di atas muka bumi. Hadirin dan hadirat, betul tak? Doa yang paling banyak kita panjatkan seharian adalah minta diberi hidayah ke jalan yang lurus. Tolong ikuti. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjuki kami ya Allah ke jalan yang lurus. Minimal 17 kali dalam sehari kita memohon. Kalau kita rajin qiyamul lail, tahajud witir, rajin rawatib ba'diyah qabliyah, rajin salat duha, ada tak kemungkinan kita ucap doa itu sampai 30-40 kali dalam sehari? Oleh sebab itu adalah sangat aib apabila sesuatu yang kita minta paling banyak dalam sehari, kita justru tak tahu apa itu jalan yang lurus. Sampai Imam Al-Qurtubi ketika menafsirkan ayat yang kita selalu jadikan doa, itu sebenarnya ayat. Tolong ikuti. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya Allah, berilah kami kebaikan di dunia, berilah kami kebaikan di akhirat, dan hindarkan kami dari azab neraka. Imam Al-Qurtubi kata hasanah fid dunya adalah siratal mustaqim. Bukan pangkat yang tinggi, bukan harta yang banyak. Walaupun kita tidak nafikan itu juga hasanah fid dunya, tapi ranking tertinggi hasanah fid dunya dapat siratal mustaqim. Apa dia siratal mustaqim? Allah sendiri yang explain. Tolong ikuti pada ayat berikut. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Jalan yang lurus adalah jalan yang telah ditempuh oleh orang-orang yang telah Engkau beri mereka nikmat. Orang-orang yang telah Engkau beri nikmat, perjalanan mereka itulah perjalanan yang lurus. Kita kabur lagi, ditafsirkan lagi kekaburan dalam ayat itu oleh ayat 69 An-Nisa. Tolong ikuti. Wa may yuti'illaha war rasul fa ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada' was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Terjemahan. Barang siapa yang taat pada Allah dan Rasul, mereka kelak akan dihimpun bersama-sama dengan orang yang Allah telah beri mereka nikmat. Lalu Allah explain siapa yang telah confirm dapat nikmat itu. Nabi-nabi, siddiq-siddiq, orang-orang yang mati syahid, dan orang-orang saleh. Mereka adalah sebaik-baik teman. Ada 4 golongan: Nabi-nabi, siddiq-siddiq, syuhada dan salihin. Oleh sebab itu, bapa-bapa dan ibu-ibu ingin berada dan mendapat siratal mustaqim. Betul tak 4 kelompok ini mesti kita jadikan teladan dan ikutan dalam beragama? Pertama, Nabi-nabi, tentu saja Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siddiq-siddiq, betul tak yang paling popular dapat gelaran ini Abu Bakar As-Siddiq? Syuhada, termasuk tak Umar, Osman dan Ali? Karena mereka semua mati, dibunuh ketika menjalankan tugas kekhalifahan. As-salihin, orang-orang saleh. Cuma satu perkara yang perlu diingat, kata ulama tafsir.
Urutan tertib Nabi dulu, Siddiq, Syuhada dan Salihin, memberi makna mana dari 4 kelompok tadi yang mesti kita beri prioriti. Sebab hari ini wujud masyarakat kita ta'assub dan fanatik orang saleh keterlaluan, sampai-sampai perkara yang dilarang oleh Nabi pun mereka buat karena ta'assub dengan orang saleh. Orang saleh termasuk tak Imam Asy-Syafi'i, Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Ahmad Ibnu Hanbal? Orang saleh termasuk tak hari ini Habib-habib dan tuan syekh, para pendakwah, para ulama? Semua mereka bukan syuhada, bukan siddiqin, bukan nabiyin. Mereka paling bawah. Ikutilah jejak langkah Imam Asy-Syafi'i. Apa kata Imam Asy-Syafi'i? Ini orang faham. Jika pendapatku bercanggah dengan hadis yang sahih, campak olehmu ke tembok pendapatku. Ambil hadis yang sahih. Syafi'i. Iza sahal hadis wa huwa mazhabi. Bila hadis itu sahih, itulah dia mazhab aku, Imam Syafi'i. Betul tak dari statement itu dapat kita simpulkan Syafi'i sendiri tak pernah declare bahawa beliau maksum. Maksum hanya Rasulullah sahaja. Hati-hati. Ikut mazhab boleh, ikut imam boleh, ikut tuan guru boleh, dengan catatan selagi tidak bercanggah dengan Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau Ustaz boleh buat satu contoh semasa Rasul larang meminta kepadanya setelah beliau wafat. Oleh sebab itu bila ada anjuran, mintalah pada Nabi. Nabi walaupun dah meninggal dunia, beliau di dalam kubur, beliau hidup, mintalah. Oh, itu bercanggah dan itu syirik hukumnya. Sebab itu bercanggah dengan statement kita, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya pada engkau kami beribadat dan hanya kepada engkau kami memohon pertolongan. Memohon pertolongan termasuk ibadat tak? Masuk. Ustaz pernah tanya orang berkenaan, mengapa minta pada Rasul? Apa dia jawab? Saya bukan beribadat pada Rasul Ustaz, saya hanya memohon. Ini jawapan orang tak faham. Dengan alasan na'budu disebut berasingan dengan nasta'in, menunjukkan nasta'in memohon pertolongan, bukan na'budu. Salah. Kaedah dalam ilmu tafsir, bila yang menyambung bahagian dari yang disambung, maka faedah penyambungan itu menyatakan dialah yang terpenting daripada yang disambung. Apa ni Ustaz sambung menyambung? Contoh mudah, tolong ikuti. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihim min kulli amr. Di malam Lailatul Qadar turunlah malaikat-malaikat dan Jibril dengan izin Tuhan mereka. Betul tak Jibril adalah bahagian daripada malaikat? Faedah penyebutan Jibril, walaupun dia bahagian dari malaikat, menunjukkan dia adalah malaikat yang paling penting. Itu sebabnya, betul tak Jibril mendapat gelaran penghulu semua malaikat? Tolong ikuti ayat lain. Hafizu ala salawati wassalatil wusta. Peliharalah salat-salatmu dan salat yang di tengah. Nabi ditanya, apa maksudnya salat yang di tengah ya Rasulullah? Nabi jawab, salat asar. Ini pula jenis tafsir yang kedua, tertinggi kualitinya. Setelah Quran, tafsir Quran, Quran ditafsirkan oleh hadis Nabi. Bila kita ambil tafsiran Nabi, maka makna ayat akan begini. Peliharalah salat-salatmu, salat subuh, zuhur, asar, maghrib, isya, dan salat asar. Betul tak asar salah satu daripada salat yang 5? Macam itulah lebih kurang. Padamu saja kami beribadat
padamu saja kami berdoa. Doa adalah jenis ibadat paling penting. Oleh sebab itu ia bila ditujukan kepada selain Allah, walaupun malaikat, walaupun nabi, syirik hukum. Tolong ingat, khasnya kita yang ada kanser stage 4, jangan sampai ada amalan itu. Sebab syirik boleh menghancurkan semua amal saleh. Lihat ayat 65 Az-Zumar. Tolong ikuti Az-Zumar 65. La in asyrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna minal khasirin. Jika kamu terlibat dengan syirik, niscaya hancur musnahlah seluruh amalan kamu, dan di akhirat nanti kamu pasti termasuk orang-orang yang merugi. Mengapa merugi di akhirat? Hajinya 3 kali, umrahnya 10 kali, baca Quran setiap bulan khatam, zero, gara-gara ada syirik yang dia tidak tobat sebelum mati. Bahaya tak? Betul tak syirik satu-satunya dosa yang Allah tidak akan ampun? Allah sebut dalam surat Yunus supaya Nabi katakan pada umat, Qul, katakan hai Muhammad, la amliku nafsi darran wala nafa'a. Aku tidak dapat mendatangkan manfaat pada diriku. Aku juga tidak dapat menolak mudarat yang akan menimpa diriku, walau sedikit. Nabi disuruh oleh Allah buat kenyataan, statement bahawa beliau tidak dapat mendatangkan manfaat atau menolak mudarat, sakit ke, kematian ke, tak boleh ditolak untuk dirinya. Hadirin dan hadirat, setuju tak kalau Ustaz katakan, kalau terhadap dirinya saja tidak dapat memberi manfaat dan menolak mudarat, betul tak lebih utama tidak dapat memberi manfaat dan mudarat terhadap orang lain? Yes, itu makna. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam takkan mampu. Itu sebabnya kata ulama akidah, bila kita minta pada Nabi, bermakna kita telah letak Nabi pada makam rububiyah. Tolong ikuti makam rububiyah. Rububiyah maknanya yang mencipta, yang menghidupkan, yang mematikan, yang menurunkan rezeki, yang menolak mudarat. Yang mampu melakukan itu siapa? Allah saja. Itu sebabnya yang punya makam itu siapa? Allah saja. Makam apa namanya? Sedangkan Rasulullah namanya makam risalah. Tolong ulangi. Makam risalah, iaitu makam tabligh, makam penyampaian sahaja. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, beberapa faedah istiqamah. Hadirin dan hadirat, kita baca ayat ini dahulu, tolong ikuti. Innal ladzina qalu rabbuna Allah summa istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikah alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Sesungguhnya orang-orang yang mengatakan Tuhan kami adalah Allah, kemudian mereka istiqamah
yakni meneguhkan pendirian mereka, maka malaikat akan turun pada mereka dengan mengatakan, janganlah kamu takut, janganlah kamu sedih, dan gembirakanlah mereka dengan jannah yang telah dijanjikan Allah padamu. Kamilah pelindung-pelindungmu dalam kehidupan dunia dan akhirat. Di dalamnya kamu memperoleh apa yang kamu inginkan, dan memperoleh pula di dalamnya apa yang kamu minta, sebagai hidangan bagimu dari Tuhan yang Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Di antara kelebihan dan keistimewaan istiqamah yang dapat diambil dari ayat itu ada 3 yang Ustaz sempat catat. Pertama, orang yang beriman lagi istiqamah, mereka akan mendapat bisikan malaikat ketika sakaratul maut. Naza'. Agar jangan takut, bisikan malaikat tu, jangan takut fulan, jangan sedih. Jangan takut terhadap masa depanmu. Jangan sedih terhadap dunia yang kau tinggalkan. Hadirin dan hadirat, betul tak future kita adalah pertanyaan mukar wa nakir dalam kubur? Betul tak masa depan kita timbang menimbang amalan di padang mahsyar? Betul tak future kita meniti siratal mustaqim? Bila mu ada iman dan istiqamah, jangan takut menghadapi itu. Betul tak kita apabila meninggal dunia akan meninggalkan bisnes, akan meninggalkan isteri, akan meninggalkan anak, ibu, bapa? Jangan sedih, kami yang akan jaga mereka. Seolah-olah begitu. Bisikan dari siapa tadi? Bila bisikan itu berlaku? Ketika sakaratul maut. Itu dia makna ayat. Yang kedua, dia akan mendapat perlindungan malaikat di dunia dan di akhirat, serta mendapat apa sahaja yang dia inginkan di dalam syurga, dan berita gembira akan masuk syurga. Lebih-lebih lagi, bisikan, wa abshiru bil jannatil lati kuntum tu'adun. Malaikat-malaikatku, kata Allah, sampaikan berita gembira kepada orang yang sedang nazak itu. Bergembiralah kamu dari sekarang, bahwa syurga sedang menunggu kamu. Semua ini kita akan dapat bila ada sifat apa tadi? Iman dan istiqamah. Hebat kelebihan istiqamah. Yang ketiga, mendapat husnul khatimah. Apa sebab besar kemungkinan akan dapat husnul khatimah? Iman seseorang boleh bertambah dan boleh juga berkurang. Kita sangat bimbang jika nyawa kita dicabut ketika iman sedang menurun atau sedang berbuat maksiat. Oleh itu, jika seseorang senantiasa istiqamah, konsisten, maka besar kemungkinan dia akan mati dalam husnul khatimah. Hadirin dan hadirat, apa makna husnul khatimah? Husnul baik, khatimah berakhir. Maknanya kita mati dalam keadaan baik. Termasuk tak mati dalam iman? Termasuk tak mati dalam amal saleh? Oleh sebab itu, kadang-kadang kita dengar ada berita orang mati ketika sujud. Allahu Akbar. Tak semestinya dalam sujud. Yang penting kita sedang buat baik. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah menyebut, mengapa ustaz kita perlu kepada husnul khatimah? Jawabannya, karena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, nasib manusia di akhirat sangat ditentukan oleh amalannya ketika dia mati. Bukan amal sekarang. Amal sekarang baik, lalu umpamanya dia sedang buat syirik, lalu nyawanya dicabut. Itulah gambarannya nanti di sana. Na'udzubillahi min dzalik. Sedang berjudi, sedang minum arak, mati. Betul tak itu su'ul khatimah? Dari mana ustaz dapat kesimpulan itu? Bahawa keadaan manusia di akhirat nanti
baik ke, buruk ke, dapat pahala ke, kesenangan atau dapat siksa, sangat ditentukan oleh akhir hayatnya. Ini dia hadis. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari.